Ynne ka sngi Musiang man ko ka sngi wa le yong ka lehniam beh deiñkhlam ka Raij Jowai. Heiwa dang step da pynyeiñ ya ki deiñkhlam ka Bon ha yong Rngat Wah, ka doh ha yung Langdoh iwa pynbood ya ki deiñkhlam khian ha man la ki tyndai yung. Hadien wa da pynyeiñ ya ki deiñkhlam khian, ki khon raij da mih ki wow li thooh ya ka symbud khnong wow pynyeiñ ya ka ha khlieh chnong. Heipor chiteiñ sngi wan ki kmai raij da yachem lang ki ha Mynkoi Pyrdi Yongpiah wow pynkhreh u li thooh ya ki deiñkhlam, heiwa da em ka yalang wa tbian kawa da pynlai da u President ka Seiñ Raij Jowai u O R Challam, wei da yoh i klam na u Daloi ki Elaka u Puramon Kynjing. Mynda kut kani ka yalang da lai ki cha Yaw Musiang wow rah ya ki deiñkhlam, heiwa da chaad leh ha waroh ki thaw lehniam ka raij kam ha Biar ka Blai, Madan Pohskur, ha Datlawakor, ha Madan Siatthong wa kiwi kiwi ki thaw niam ka raij. Wat ha pyrdi u slap wa joor bha ki khon ka raij da chaad ki dei mynsiem wa ka ied wei maya Blai. Hadien wa da pynpoi ya ki deiñkhlam ha Madan Siatthong, ki khon raij da lai li thooh ki ya ka khnong Blai na Lum Soyung, yow rah ya ka cha Madan Pohsawiar. Mynda poi ha Madan Pohsawiar u Daloi da e u yei e nguh e dem wei da e kti u yei pyrnah khnong Blai ha u kñi ka kur Nikhla, wow e u ka nguh ka dem wa ka suit ka chor ha ka khnong Blai, yow e nguh ya ki blai ki syiem, wei mynda dep neini ki khon raij da rah ki jar jiar ki deiñkhlam cha Biar ka Blai hadooh wa poi jar jiar ki chnong yong ki yow pynyeiñ ya ki deiñkhlam. 1000 nguh Atrei Kynrad Kynrad. Katkam ka hukum ka yong me, chwa na lap, kawa wan pait wan yoo me yow khon ñiaw sa ñiaw sung chi pyrthai. Hapyrdi ka chad ka kmen, ka niam ka hukum, kawa da e da buh me a Kynrad. Kawa da neh, kawa da sah pateng, hadooh ka sngi ka rta ka yong i katni. Kawa ong me Kynrad, chad hok nadooh mynsien, chad jrong kti, chad jrong ka biang, chad jrong ka moo, chad jrong ka dieñ. Chad i thai wa jakhlia tam, yow pyndap hei rpa yong me, yow man me u chait u khiah, u eh u khlan. Neibhah itæ, da booh cha me Kynrad i kynkaw ki sman ki soo rwai ki soo luti, wa ki soo thwai ki soo rngem. Kamjooh da hukum yong me hok ba pyrthat, u wanrah ya ki soo ngut chi payu ki khon pri Blai, ka bon ka teiñ, ka wet ka doh. Kiwa wi chong khaw u ñiaw u sah, u im kam u ñiaw u sah, u yap leh kam u ñiaw u sah. Kamtæ u jied ki soo kur na ka soo kpoh, soo kur na u ñiaw u sah, yow u man ki phra kur. Na kini ki phra kur, yow phi pynmih ki 14 san, yow phi u leh u chakri ka niam, katkam ki hukum ki yong nga. Katwa kamtæ, ha kini ki soo sngi ki le yaw, katkam ka hukum niam, wa ka dustur wa da pynkham ya nga, na kawi na ki kur soo kpoh. Ha kawa u leh u chakri ka niam, kamwa da pynchong pynkhiah ya ki rtap yong ka niam, kawa pyndep kawi hadien kawi, ha kini ki soo sngi ki le yaw. Tæ kamtæ, ha kini ka por ne sngi, da man ka mli na ka niam kawa u leh wa pyndep ya ka. Kawa nga u khynnah, wa da rap pateng ya ki ding kjat ki ding kti, ki yong u ma u long chwa u man chwa. Kawa toh ka bynta ka dongkhon raij. Kawa sah wa chong ka bei pynbon, kiwa toh ki khon ki ksu ki yong ka. Tæ kamtæ ne ka sngi, kamwa da wanrah wanrong ya pha, ka ding ba ka ding san, na poi ki per pra, iwa thung ka bei ramaw, hakhmat ka Blai Yaw ka Blai Syiem, kawa man ka khnong Blai. Tæ bem u deiñ u riaw u man i, deiñ da ka ngooh ka dem, da ka suit ka chor. Tæ kamwa da pynkham ya nga ya ini pyrna ini pyrjim, wa chim man ka kti yong Dolloi, u man u khlieh synchar, u khlieh ka elaka, kawa pyndep lang i chirup, wa ki niam yong lang yong bi. Neibhah itæ, sñiaw wa phi ki ryngkaw ki saman, ki soo dwar ki soo luti, ki blai chnong ki blai thaw, ki 14 waheh 14 kmai, wa phi ki beipun ki beiri, ka bon ka teiñ, ka wet ka doh. Kamjooh wa pha ka beipun rangkit, chirup lang wa pha ka khnong Blai, tæ yoh phi Kynrad u e ka khuh ka doh, ya waroh lang, yong ka chnong yong ka raij, kiwa yeiñ ha ka nongrim kawa skhem, yong ka niam ka dustur. Deiwa chdooh u yarti phi Kynrad, ya ka pateng kawa katni, yong ka chnong yong ka raij, kamjooh ya ki nongkreh niam chakri niam. Yong phi ñiaw sa, u myntu ka sngi, u kyrkhu kyrdoh ya phi ryngkat u kum ryngkat. U e me ka sngi ka liang ka nong ka liang. U e me ka niam, u e me ka kong. Ka niam tip bru, ka niam tip Blai, ka niam tip kur, ka niam tip ka. U em da yong kyrtap da yong kyrbiang, ka chong kha ka chong man, hoi da yong sport, hoi da yong sport. U man ka pap, u man ka sang, u man ka lai snem, u man ka lai mai. Iwa khatduh, iwa khatwai ong ni kynda. Da biang da toh katu. Iwa ka khmat bru pyrthai, mi chem ri ko nga mat man. Mi chem ko nga su ha ka ngooh ka dem. Hajrong chulni, hajrong pra, hajrong ka knok se, hajrong ka knor pa, hajrong ka kñia, hajrong ka kriam. Nongsuit, nongchur, nongpai, nongpyrha. A Kynrad, ne katai ka hukum. Hadooh ne step ne sngi Kynrad. Da bun kyrtap, da bun kyrbiang. Dem ha chooh tu mun chooh tu biang ne Kynrad. Sis, sis. Wah, deh.